Mis seal ikka, paneme selle telgi kokku. Ära ole selline torvik nagu mina. Kui sa tahad sooja saada, siis mina soovitan kogemuse põhiselt need ka põlema süüda. Telk oli paksult suitsu täis. Aga selle üle on mul ääretult hea meel, sellepärast et see akujaam on võtmetähtsusega selle reisi puhul. See mõte minna Šotimaale tuli täpselt kuu aega tagasi. Ja nagu öeldakse, et kui tahad minna kiiresti, siis mine üksi, aga kui tahad minna kaugele, siis mine koos. Küll aga minu puhul tuleb öelda, et saab minna koos ja saab minna kiiresti. Siinkohal minu tänusõnad inimestele, kes on selle mõne nädala jooksul mind aidanud, kellega me oleme tuttavaks saanud. Teid on väga palju. Ja täna üks asi, mis me Tõnu juurde valideerima lähme, ongi just selle telgi püstipanek, kuidas siin on magada, kuidas seda kütta, et see telgi soovitus, milline telk valida, tuli küll Markolt. Suur tänu sulle selle eest, aga Markoga me saame alles talvepäevadel kokku. Et nüüd Tõnu juurde minnes on siis võimalus, kuna tal on ka need ahjud olemas, kogemus, kõik muu, siis saame ühe õhtuga seal need asjad ära valideerida. Siis jõudnud Tõnu juurde mõned tunnid ilusti muljetanud. Kell on 9:30. Tõnu andis mulle valida, et kas leiab mulle toas mõnusa sooja koha või hakkame siin hilisel tunnil veel telki kokku panema. Ja mina mõtlesin, et mis seal ikka, paneme selle telgi kokku. Lund on siin sadanud normaalselt, tuiskab. Ei ole üldse ka mitte soe. Aga saame selle telgi siit kätte. Leiame ka statiivi. Ja teeme sellise telgi ülespaneku esmaste muljete talvise katsetuse. Tõnu on ka leidnud, et see kaamera värk on nagu on. Aga ei. Kellegil on kaamera. Aga eks siis paneme selle asja üles ja hakkame koos katsetama. Valgust ka. Valgus ka, seda läheb nagu vaja. No vaatame. Nii. Aga mul ei ole ju nuga. Tõnul on nuga. Ma arvan, et mul pole ühtegi, kui temast küsida, siis tal on praegu vähemasti 3 tükki taskus. Aga kahjuks seda ei ole, nii et saame hakkama nii nagu vanasti. Ma ei mäletagi, kus kohast ma seda õppisin, et võtmega teha. Äkki mul isa näitas kunagi. Vaja samamoodi midagi lahti teha ja teravad käe pärast ei olnud, siis autovõti sobis alati. Nii. Telk siis kokku pakitult selline. Ilmselt ta ei olegi mõeldud selleks, et sa paned selle kotti ja kaasast tassid, aga tundub ikkagi võrdlemisi okei. Täpselt, mis ta on, kus ta on, seda ma öelda ei oska, sellepärast, et selle telgi ma ostsin Marko soovitusel. Tal endal selline on, seda propageerib. Ja oma kontseptsiooniliselt tundus nagu hästi mõistlik, et on 3 osa. Keskmises saab panna ahju,
ja saab kütta ja on 2 eraldi magamisosa, et lapsed lastega koos käies kasvavad suuremaks. Siis saamegi eraldi olla, aga paneme ta nüüd siis kokku ja vaatame, mismoodi see käib. See asi on ajalooliselt kannab nime motivatsioon. Ehk siis motivaator või kuidas ta iganes õige hääldus oli see sau või nui, millega galeeride peal orje löödi ja selle nimi oligi motivaator või mingi siukene umbes oligi, sealt tuleb see mõiste motivatsioon. Okay. Jah, nii et see on nüüd motivatsioon. Motivaator. Seda ma ei teadnud, aga see motiveerib mind. Need vajad siia panema. Siin lukustitega, väga hea, mugav. Nii. Lihtsalt küsimus on selles, et kas ta täiesti siit lahti haakida või mitte, aga ma arvan, et siin ju väga vahet ei ole, ta võib ju nii jääda, on homme vähem. No seda küll jah, et kuigi samas ütleme nii, et talvel neid vaja ei ole otseselt, et sa võid vabalt vähemalt ühe nendest juba ära kotti nii-öelda statsionaarselt pakkida, et on olemas, et kui sul ise nagunii, kui sa üksinda käid, sul on ainult ühte vaja suvel ja kui tuleb seltskonda, siis võtad kotist välja ja paned üsna kiiresti. Hästi mugav see süsteem on nende kiirlukustitega, et see sisuliselt minuti tööd uuesti üles panna. Mulle tundub, et siin keegi on ikkagi pingsalt mõttetööd teinud. Ma juba mõnda aega tagasi märkasin, et hiinlased mõtlevad, et siis kui nad leiutasid kompassi, siis kui nad leiutasid lõõtspurje ja siis kui nad leiutasid püssirohu, ilmselgelt nad tegid mõttetööd. See jääbki? Jah. No kui siia läheb välivoodi sisse, siis tegelikult ju need rihmad ei sega. Sa pead lihtsalt ainult seda vaatama. No, et siia otsa vaata ei koperde. Kui komistad siia otsa, siis ainult siis, kui keegi näeb, siis ta saab naerda. Vaata, siis sa pakud teisele inimese positiivsed emotsioone. Aga mis sa arvad sellest, kui alustaks sellest ahjust ja siis me saame ehitada elu ümber ahju? Just. Ma tahtsin sama öelda. Ja see on hea võimalus ka võib-olla sellest ahjust mõne sõna rääkida, kuna ta siin sul käes ja kaadris juba on. Oota, ma võtan statiivi küljest ära selle. Ahjuga on see, kui nüüd ahjust rääkida, et siia tuleb panna sisse puud või brikett ja kui sa tahad veel sooja saada, siis mina soovitan kogemuse põhiselt need ka põlema süüda. Siukene, tähelepanek elust. See oli sügav, on ju. Nii. Ja ahjus sees on ahjuroop. Okei. Seda ahju on umbes 2 korda kasutatud. Ma vaatan, et see küttekolle on täpselt selline, et sinna mahub 2 briketti ja natuke paverit. Tegelikult mahub rohkem. Ja näed, üks huvitav asi on veel. See roop ja siin on siuke plaat. Et kui sa nüüd tahad näiteks mingi poti või kannuga see midagi keeta, siis sa võid selle maha võtta. Ja saad otse tule peale. Ja, aga tegelikult ma teed see on siuke nii ja naa. Ma ütleks nii, et ma ei ole märkanud, et see nüüd siukest efektiivsust, et vesi keema läheb oluliselt väga mõjutab. Okay. Ja. Aga vaadates selle telgi suurust proportsioonis selle ahju suurusega, siis tuleb tunnistada, et proportsioonid võiksid olla natukene rohkem proportsioonis või sain minu ekslik tunnetus?
tead sa ikka, see niisugune, tegelikult ütleme, praktika on alati tõe kriteerium. Mis ma nüüd sellega öelda tahan? Ongi see on see, et küsimus on see, et kui väljas on -20 kraadi, kas sa tahad istuda siin T-särgi peal või mitte. Et kui sa -20-ga rahundud sellega, et sa võtad omal jope seljast ära ja ma ei tea, teed nagu fliisiluku eest lahti, siis on maa ja ilm. Et sul on siin kindlasti telgis, ma pakun välja 15 kraadi soojem kui õues kindlasti, võib-olla isegi 20. Et ma annan sulle ka kraadiklaasi pärast siia telki. Saame mõõta. Ja siis sa saadki nagu täpsemalt mõõta. Aga nüüd hakkab see üks huvitav osa pihta, on nimelt see, et korstna läbiviimine ja see tuleb teha niimoodi, et see telk kuuma kahjustust ei saaks. Et tuleb seda vaadata ka. Ma mäletan, Marko aastavahetusel oli samasuguses samasuguses telgis ja tema ütles, et ta mõõtis ja temperatuuride vahe oli päris suur olnud, et see, mis on siin toa keskel ja see, mis on siin kuskil ääres, et minu meelest siin kuskil ääres oli, väljas oli külm ka, aga kuskil oli nagu enam-vähem 0 ja siis teises kohas oli +15. Ma praegu teada sain, on see, et ma pean tooma korstend juurde. No ma arvan, et see on selles mõttes, kui on korstend võtta, siis ju ei ole sellest ju suurt lugu. Õnneks on. Nii, ma pean ainult välja selgitama, kas ma lähen tuppa või ma lähen oma tipisse ja toon sealt korstend. Nüüd kohe vaata, alustame tipist. Alustame tipist. No vot, nii ka kui Tõnu korstendi juurde toob, siis on hea Tõnut taga rääkida. Tegelikult see ongi täpselt see, miks ma siia Tõnu juurde tulin ja miks mul on hea meel, et Tõnu mind siia kutsus, on just see, et üksi ei jaksa seda kõike kokku osta, ei ole seda kogemust, ei tea, mis töötab. Kas või näiteks see sama korstenilugu, et jääb puudu kohe võtta, mis töötab, mis ei tööta. Et ilma selleta see Šotimaa reis ei oleks kindlasti mitte nii mugav. Võiks isegi öelda, et ei oleks teostatav. Sellepärast, et see aeg, millal sinna minna, on niivõrd lühikene. Ja üksi peab ikka olema kas töötu või väga-väga usin, et selle ajaga kõik need asjad välja mõelda. Nii et Tõnu, näed seda videost. Eesti mehe kombel komplimente näkku on ikkagi suhteliselt kesin öelda, aga videos kaudselt saab öelda, et aitäh. See aitab palju edasi ja on ääretult hea meel. Ja ma arvan, et see on ka see hea hetk, kus saab öelda, et Maailmalõpu klubi koostöös Energiakaubamajaga siis vähemasti selle testperioodiks ja tõenäoliselt ka Šotimaa reisiks toetab akujaamaga. Et saame siin nüüd lähinädalatel palju testida, palju avastada ja ka selle üle on mul ääretult hea meel, sellepärast et see akujaam on võtmetähtsusega selle reisi puhul. Nii et veel kord aitäh Tõnule ja Energiakaubamajale. Aga nüüd tuleb see melanhoolne osa kokku tõmmata, sellepärast et ma juba kuulen Tõnu krõbistamist tuleb korstnaga. Just rääkisin siin kaamera ees taga, ma mõtlesin, et tõelise Eesti mehe kombel ega näkku ju midagi head ju ei ütle. siis on hea selja tagant. Okay, aga siin vist ju mingisugust tõsist teadust ju ei ole või sest ta tegelikult käib ju suhteliselt loppadi või ei. Teoreetiliselt peaks nüüd asi nagu valmis olema, et mis muidugi on see, et ma ei tea, kui kuumakindel on see materjal. Ma võin oletada, et see on. No ta peaks ju olema.
ja peaks olema. Või pannakse mingisugust vähe rohkem elu näinud inimesed panevad mingisuguse täiendava materjali sinna ümber. Nendel on seal krae. Et ma saan sulle krae, et tuua. No ma ei tea, natukene esimesel õhtul vist oleneb, kui kerge või raske seda tuua on. Võib-olla südame rahuks võib-olla. Jah, eks ta mõistlik on. Ma olen vaatan, kas ma saan ta kätte. No aga kasutame siis võimalust. Vaatame, lähme demonteerime. See on selline asi. Siin on mul selline asi. Et aga see krae on see must seal ümber. Ei, see nii-öelda toru, mis on ümber korstna on. Ja. Niimoodi. Vaata, et see tundub päris sükene. Siin on nüüd ütleme analoogne asi, et proovime, kas mul õnnestub see sinna kinnituda. No seda küll ei tahaks hakata siit ära alla võtma. Noh, teda saab võtta, aga see on väike keberniit. No, ma arvan, et see ei ole vajalik. Nii. No ma arvan, et see vist on vähem ei ole. Ei, see ei ole. Kui nüüd seda sükest kraed või sükest asja ei ole, siis tegelikult täiesti piisab siia panna ümber süke asi nagu kustutustekk. Ma arvan, et see nüüd tahab nuga. Kui seda motivatsiooni nugi. No aga aita teda natuke noaga. No vaatame. Oo. Vot, see hakkab. See püsib siin ilmselt praegu ilma kinni keeramata ka, aga ikkagi püüame fikseerida teda nii palju kui võimalik on. Aga nüüd ta ikkagi selles mõttes on vähe nagu ohutum seal. Kindlasti. Sest ennem oli ta ikkagi vaata suke pilla-valla ja oli see riide vastu, et nüüd on see õhk seal vahel pluss kõike muud on ja nüüd on ta nagu kindel, et ma arvan, et paneme. Mul on sädemepüüdja ka. Mul endale sädemepüüdjad ei meeldi tegelikult, aga ütleme niimoodi, et kas ta ei või olla, et ta siin selle tuule ja selle kuidagi tõmbab selle sädeme telgi peale tagasi või see ei ole teema? Ta ei tohiks tõmmata, ma ütleks niimoodi. Aga kui ma ise nüüd ütleme selles telgis kasutaks ahju, siis ma teeks selle korstna 1 või 2 lüli võrra pikemaks. Ja siis võid üsna julgelt ilma selle sädemepüüdjata kasutada. Sädemepüüdja, miks mulle ei meeldi kasutada, on see, et ta tegelikult tahmab väga kiiresti täis. Ja siis on vaja ta korraks korsten lahti võtta, ära puhastada ja saad uuesti tagasi panna. Aga kui korsten on piisavalt kõrge, siis on hea tõmme, ahi läheb kuumemaks ja teine asi on see, et kui korsten on kõrge, siis need säded, kui nad hakkavad ka kuhugi lendama ja kukkuma, nad ei ole enam nii tulised. Aga iga köötava telgi puhul arvesta sellega, lappida tuleb. Lappida? Ja. Neid auke tuleb, seal ei ole midagi teha. Et üks korralik Gorilla teip soovitavad selline, millel on märge peal, et sobib purje parandamiseks. See on kõik tugev.
ja ega siin vist on niimoodi, et sa võid selle ahju ju triiki täis panna, aga ega see ju väga palju juurde ei anna peale selle, et on lihtsalt korstenpuunane ja läheb materjali rohkem. Noh, nii tõepoolest jah. Kas sa saad mulle selle keti ulatada? Jaa, ikka. Vaat, mulle tundub, et seda saab vist paremini murda ka, kui seda kandilist. Ja seda kandilist väga ei murragi. Ma just vaatangi, et siin sa lihtsalt peos murrad niimoodi tükkideks. Aga... Tuleb üsna mugavalt. Siis selle kandilisega on jah, olnud mul see probleem, et jõle kesin on teda pakkida. Jah. Nii. Praegu on me talle õhku rohkem peale. Mina olen alati püüdnud seda siin all hoida. Et ta ei vaju raskusega ära? Ei, läheb vähem kuumemaks. Kui ta siin üleval pool on, siis ta võib kuumem olla. No vot, ega siin ongi 2 varianti, kas tuleb ise õppida või kuulata endast targemaid. Ma tänan, see oli küll ikka komplimendina. Aga see oli siuke püsike, seda ei julge peale otsa. Aga nüüd suitsu tuleb kenasti. Tõmme on olema. Tead, ma juba tunnen sooja. Temperatuuride vahe on ikka niivõrd suur. Siin väljas on, mis ta on, -10? Mingi 10-11 oli ennem. Et ma olen tihti ise niimoodi küll, ütleme, mitte nii külma ilmaga istundki niimoodi, et tahad ahju juures, et oleks õhk siuke mõnusam, soojem, kuivem. Uks on lahti ja siis istub tooliga seal nii-öelda ahju kõrval, lauakene ka, mul on seal mingi nii-öelda söögi tegemise variandid. Uks on avatud ja väga mõnus tuul ei puhu peale, soojem on olla. Nii et tegelikult on väga mugav. Tõmme tuled. No, arvad, et täitsa ju ideaalselt. Aga jah, nagu oleks ise ka vaja siit välja saada. Milleks ma siuke salaja teeks? Jah. Inimesel peab olema pehme ja soe, kui ta pikali on. Ideaalis võiks, jah. Et üks asi, mis ma siin Šotimaale valmistus, mõtlesin, ma olen ikka neid asju vaadanud ja alati vaadanud nagu sellest vaatenurgast, et mis oleks nagu kerge ja täidaks mitut eesmärki. Kui siis ühel hetkel ma taipasin, et tegelikult on ju 2 täiesti erinevat nagu käimistiili, et üks on see, et kus sul auto veab ja sa lähedki nagu olema ja nautima. Ja teine on see, kus sa siis võtad seda kergust ja mobiilsust. Erinevad žanrid. Igal juhul, ma arvan, praegu on siit paras aeg see ots kokku tõmmata. Võime selle päeva siin Tõnu juures lugeda üliedukaks. Oleme saanud rohkem tuttavaks kui seal Facebooki sõnumites. Telk on püsti pandud. Minu arust ülihea ja ülirahul võrreldes seda hinda, mis oli 200 ja natukene peale. Nii et aitäh, Marko, et õigel ajal suhtlema sattusime ja seda soovitasid ja selle lingi mulle andsid. Ahi meil siin on ka esimene kogemus ahjuga telgis. Väga luksuslik kogemus, valgus, lavamistool, istumiseks, riiete panemiseks koht, kellet. Nii et ongi paslik siin selleks videoks otsad kokku tõmmata ja näeme siis juba järgmine kord. Tšau ja head ööd. Tere hommikust! Eilne õhtu oli ikkagi üks korralik, kas just üleelamine, aga juhtus üks hea näide, miks on hea, miks tuleb ikkagi köetavas telgis kasutada vingugaasi andurit. Mul oli siin öösel ikkagi mitu seiklust.
Aga mis siis juhtus? See vist oli juba teine kütmine kord. Kella 5 paiku hakkas külm ja mõtlesin, et panen kohe omale pelleti valmis, sellepärast, et see pelletikott on kuskil seal taga kaugemal. Mina magan ise seal. Et siis ma ei pea väga kaugele ronima, on kohe käe pärast võtta. Ja mis ma siis tegin, mida ma soovitan mitte teha, on see, et ma panin ahju põlema ja ma panin pelleti siia niimoodi valmis. Kell 5 hommikul unise peaga väga ei mõelnud, ühe poole teisele poole, siis on hea võtta ja läksin magama. Ja ärkan siis üles selle peale, mis oli natukene külm, silmad kipitasid ja telk oli paksult suitsu täis. No niimoodi, et oma kätt sealt voodi juurest väga ega enam ei näinudki. Ja need pelletid siin, briketid, olid läinud sellest ahju kuumusest põlema ja nad hõõgusid ja tuli paksult seda suitsu. Vot, ära ole selline torvik nagu mina. Lähed ahjuga telkima, punkt number 1, võta kaasa vingugaasiandur, sellepärast, et on palju asju, mis ratsionaalselt tead, et ei tohiks teha. Kell 5 hommikul, kui on külm, kui oled magamata, siis millegipärast hallollus enam nii normaalselt ei funka. Ja kui kogemus ka ei ole, siis teed midagi sama totrat nagu mina. Ja teine on ikkagi see, et säti see oma olemine niimoodi, et sa ei pea nii palju jebima. Keera see ahi võib-olla niimoodi, et see küttesuu on siin magamiskohale lähemal. Või positsioneeri ennast niimoodi, et sa ei pea iga tunni aja tagant ronima telgist välja, keset telki, magamiskotist välja, keset telki. Pane need pelletid kuidagi niimoodi, et nad ei saaks seda niiskuskasutust ja ei oleks teiselt pool sellest telki või seda ahju. Mis kõige olulisem, ära pane neid põlevaid asju kuuma ahju kõrvale, sellepärast, et need süttivad ja siis on igavene jura. Sõidan nüüd tagasi ja mind on jäänud kummitama üks asi, mida Tõnu mulle ütles. Ta ütles, et tõenäoliselt veedad sa oluliselt rohkem aega selles telgis kui autos. See häirib mind, sellepärast, et ma olen kogu oma senise plaani mõelnud selles suunas, et pigem olen autos, reisin ringi, teen samal ajal tööd. Aga mind häirib see, et ma arvan, et tal on õigus. Ja õigus just sellepärast, et pigem on nädalavahetus see aeg, kus on aega reisida ringi, vaadata, uurida, näha, kogeda, filmida. Ja siis algab töönädal, sätib selle laagriplatsi kuskile püsti ja tõenäoliselt 2-3 päeva on kindlasti seal kohapeal olemist. Teed oma töötunnid täis, monteerid videot, uurid, mida teha järgmisel nädalavahetusel. Ja ma arvan, et see on ainukene realistlik plaan ja enam-vähem nii see lähebki. Aga ma pean seda nüüd natukene seidima, sellepärast, et see tähendab jälle natukene teistsugust lähenemist, teistsugust inventaari, teistsuguseid probleeme. Kui aga sellise teekonna jälgimine sind kõnetab, siis YouTube'is teen selliseid pikemas formaadis videosid. Instagramis on lühikesed reelid ja võib-olla pildid hetkest. Ja Facebookis proovin teha siis sellist blogipostituse stiilis mõtteavaldusi. Kui sa juba oled mõnes selles keskkonnas minu jälgija, siis suured tänud sulle. Ja kui veel ei ole, siis kaalu. Kas see on midagi, mis sind huvitaks? Ja kui on, siis lihtsalt tea, et see aitab ka mind väga palju. Sellepärast, et nii nagu Energiakaubamaja koostöös Maailmalõpu klubiga andsid mulle kasutada akujaama.
täpselt samasuguseid kokkuleppeid ja võimalusi aitab ka see suurem jälgijaskond just nimelt saavutada, mis tähendab seda, et see võimaldab ka mul teha rohkem huvitavamaid, väljakutsumaid, pikemaid ja seiklusrohkemaid videos. Aga aitäh sulle ja näeme juba järgmistes videodes. Tšau!